always number one. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Ang DZGB, aktibong miyembro kan kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas o KBP. Ang Philippine Standard Time, alas 5:06 nin hapon. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanaldaw na maruluwas sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Enot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Enot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halin sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray na hapon sa satong mga paraan tabay sa pangaran kan Newsbase asin kan Megaforce Patrol. Ako po si Nicole Anne Gloriane sa indong tagapagbareta sa pangwebes na edisyon kan Bareta alas 5. Enot sa detalyas kan mga bareta sa lado lokal, nasa linya si Angel Mustaza. Nagkondukta ang Department of Migrant Workers Bicol in health and wellness activity para sa mga solo parent as in senior citizen na overseas Filipino workers bilang pag-celebrar sa ika-100 o ika-31 Migrant Workers Day sa Legazpi City. Sigun sa DMW Bicol, ang pagtabangan nila sa Department of Health Bicol Center for Health Development nagkaigwan ng libreng medical check-up as in pagtatauman o distribusyon ng mga bulong kasabay ang mental health awareness session na nagtukar sa importansya kan emosyonal na salud asin kanatagan kan kaisipan kan mga OFW. Nagkaigwa man mga pakawat, raffle activities bilang parte man kan programa kung saan nagpartisipar o ang mga nagpartisipar ang nagresibilin tig 10 kilos in bagas mga freebies asin na token. Sigun sa ahensya, ang aktibidad na inian na may katuyuhan na tauan manin panahon ang salud asin katpanan kan mga migranteng Bicolano asin sa indang mga pamilya para man masiguro man na sindaan na nasa marhay ang kondisyon an sa indang mga lawas mantang sindaan na nagiging katuwang kan ekonomiya o sa ekonomiya para man sa pagkakaigwanin kalidad na pamumuhay kan mga Bicolano. Dagdag na bareta, Angel Mustaza, DZGB News. Salamat Ate Angel Mustaza. Dagdag na detalyas kan Bareta hali sa luwas, nasa linya si Karen Ala. Padagos na pigsususog kan Committee on Infrastructure kan Sanggunian Panlalawigan kan Albay an gabus na mga infrastructure project kan gabus na mga district offices kan DPWH Albay tangani magkaigwanin formal na kaaraman an mga ini sa estado kan gabus na mga proyekto. An kahagadan na iyan sigun kay Board Member Manny Libaya bilang chairman kan nasabing komitiba tanganing sa oras na napapamugtak sa deliberasyon an mga oruro no issue sa mga proyekto nakakaisi an mga kinatawan sa mga estado kay ni mantang aram kan mga bukal kung paano komentaran an mga issue kan proyekto bako naghalat pa sa paliwanag mismo kan DPWH sa nasabing bagay kung kaya an pagsusug kan kinatawan maski an mga kahagadan pa kan mga pag-ilibang board member sinabing tanganing apwera sa day nagngangaan mga kinatawan kung posible makapagbilog man nin intervention an hunta provincial sa mga pending terminated status na DPWH district project sa lindong ni bagong district engineer Jose Angelo Karagdag. Yan ang Bareta, Karen Ala, DZGB News. Salamat Karen Ala. Digdi naman kita sa detalyes kan Bareta sa lado nasyonal. Ipinahayag ni Senator Sherwin Gatchalian ngunya na aldaw na siya ang mangingenot sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte bilang acting Senate President. Sigun kay Gatchalian, nasa rules kan Senado na ang Senate President pro tempore ang nagaako kan responsibilidad kan acting Senate President kung bakante ang posisyon kaya siya man ang mamamayo sa impeachment court. Kung haputon kung magkakaigwanin o kan haputon kung magkakaigwanin panibagong oath-taking para sa mga senador kung sa giraray na nagtipon ang impeachment court. Sinabi niyang kaipuhanan pa man sa giraray niyang konsultahon ang clerk of court manungod sa tamang proseso. Ipinaliwanag man ni Gatchalian na alagad na ipang formal na nailihir na Senate President sa presente, pupwede niyang gibuhon ang mga responsibilidad kan posisyon. Tangani masiguro na daing mapependyente ang mga administratibong lakdang sa Senado mantang pinaghahalat ang formal na eleksyon para sa panibagong liderato.
Ipinagduon ni Senadora Pia Cayetano na siya pa man giraray o sa giraray ang lehitimong chairperson kan Senate Blue Ribbon Committee sa taho kan mga kwestiyon manungod sa legalidad kan panibagong o pinagibong pagdangog kan komite ngunya na aldaw. Sigun kay Cayetano, maliwanag na nakabugtak sa rules kan Senado na ang mga opisyal kaini dapat na mailihir sa paagi kan majority vote kan gabos na senadora. Tinawan doon niya na daing nangyaring pagbabago sa presenteng liderado o liderato kan Senado. Dahilan kay ni sinabi niyang mantenido siyang chairperson kan Blue Ribbon Committee as in daing basihan ang mga pahayag na bogus ang ginibong hearing. Pinalagan man kan senadora ang nalakdang kan bagong mayorya na magkondusir ng magkasiblag na sesyon tangani magtaltag ng acting Senate President na pagbayular kan mga patakaran kan Senado. Magigirumtuman na naging kontrobersyal ang liderato kan Senate Blue Ribbon Committee matapos ilihir kan minority group si Senator Erwin Tulfo bilang bagong chairperson kaini. Pinahimutikan ni Interior Secretary John Vic Rimulya na pinugulan niya sina Senador o Senator Pia Cayetano, Senator Rowan Padilla asin 18 dating Marines sa paglaog ninda sa Senado kasubagong aga. Sigun kay Rimulya, pauli na dapat siya kan bigla na mag-abot ang grupo ni na Cayetano pasiring sa session hall asin naharangan siya paluwas. Sinabi man niya na dai siyang intensyon na pugulan ang paglaog kan grupo. Nangyari ang tensyon matapos na ipirit ka nagkapirang senador na ipadagos ang pagdangog kan Blue Ribbon Committee may koneksyon sa investigasyon sa maanumalyang flood control projects ngunya na aldaw. Inapisar ka na inot ng pahayag ni Senator Erwin Tulfo, ang bagong Blue Ribbon Committee Chair, sa pagsalida kan liderato na ipagpaoktaba muna ang nasabing pagdangog. Ibinulgar ni National Bureau of Investigation o NBI Director Melvin Matibag na may naresibi sindang impormasyon na binayadan ni dating Congressman Mike Defensor ang 18 dating Marines na utangani tumistigo. Sigun sa sarong press conference, sinabi ni Matibag na sa giraray binuksan kan ahensya ang investigasyon matapos ang mga testimonya kan partner kan aki kan saro sa mga dating Marino. Dahilan kay ni nagluwas na ninsabpina ang ahensya laban kina Defensor asin sa nasabing dating Marino tangani matawan nin linaw ang mga alegasyon. Bago ini nainot nang naghampang o sa ahensya ang dating 18 dating Marines para sa saindang testimonya. Alagad 5 sa naan nagpirma matapos pugulan kan sa indang abogado na si Attorney Levito Baligod ang iba pa. Magigirumduman na nagpamidbid ang grupo bilang mga bagman ni dating Congressman Zaldico at sinagsabing naghatod din nagkapirang maleta na may laman na kwarta sa man iba-ibang personalidad. Pinahimutikan kan 18 na nagpamidbid na dating miyembro kan Philippine Marines ang alegasyon na nagresibi sinda ng tig 5 milyones pesos na suhol kasalida kan sa indang testimonya bilang mga bagman kan dating kongresista na si Zaldico sa pagdangog kan Senate Blue Ribbon Committee na pinamamayuhan ni Senadora Pia Cayetano. Sa iyang pahayag sa pagdangog niya na aldaw, sinabi ni retired Marine Staff Sergeant Walter Manalasan na daing katotohanan ang alegasyon. Bilang patunay, ipigiras niya ang personal na kadipisila na kinakahampang kan sa iyang pamilya, kaibahan ang pagkagadan kan sa iyang tugang dahil sa helang. Niyantara sinabi ni National Bureau of Investigation Chief Melvin Matibag na nakaresibi ang ahensya rin impormasyon na tinauan kan dating kongresistang si Mike Defensor nintig 5 milyones pesos na suhol ang kada saro sa 18 dating Marino tangani magtestigo sa Senado. Mabelta detalyes kan Bareta makalihis sa nagkapirang pagirumdom. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online, a world of smart play and luxury entertainment now in your hands. New Star Online. Have fun.
Take it easy. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Nagdadangog kamo sa DZGB. Always number 1, always at your service. Balik kita sa mga detalles kan Bareta sa Lado Nacional. Kinundinar ka National Press Club of the Philippines o NPC ang pahayag ni Senador Rodante Marcoleta na bayadan ang mayorya kan miyembro kan media. Sigun kay NPC President Lionel Buying Abasola, ang sinabing mahiwas asin daing supisyenteng basihan na pahayag ang nakakaraot sa imahe kan media asin nakakadanyar sa dakulang papel kan malayang pamamahayag sa nasyon. Sinabi pa kay ni na sana kinumusta man lamang ni Marcoleta ang Senate media. Pinagduon ni Abasola, rinibong mamamahayag sa nasyon ang urual daw na nagsasakripisyo, tangan imaghatod din tama, balanse asin impormasyon sa publiko na kung minsan na ibubugtak pa sa peligro ang sa indang kaligtasan. Nanindugan ang NPC na ipagpapadagos kaini ang pagbusol nin malayang pamamahayag, profesionalismo asin paninimbagan sa media, asin bukas man ini sa mga paghururon para sa pagpapakusog nin etika asin integridad sa industriya. Nangapudan man ang grupo sa mga opisyal kan gobyerno na irespeto ang mandato kan media bilang tagapaghatod nin impormasyon asin bantay kan demokrasya, kung saan ipinagduon kaini na ang pagkomento dapat basado sa katotohanan bako sa akusasyon. Naglalaom ang Malacanang na mabalik na sa normal ang sitwasyon sa Senado para makapagtrabaho na asin maaksyonan ang mga nakapending na propwestong ley. Inani pinahayag ang palasyo matapos na ang naging pangyayari kan kasuhapon kung saan pigdesignar na Senate Pro Tempore asin Acting Senate President si Senator Sherwin Gatchalian. Sigun kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, naglalaom ang ehekutibo na matratrabaho na ang mga senador para sa mga banwaan asin bako para sa pansadiri asin bako para iligtas ang si Isaymana. Sigon sa opisyal, ang dapat naisipon kan mga senador iyo ang mga lingkod bayan sinda asin bako para sa kung si Isay paman. Tinawanin doon ni Castro na dakol na bills ang napending na kaipuan maaksyonan asin nakakaapekto sa diretso kan mga Pilipino na naglalaom sa tabang asin ayuda kan gobyerno. Idinagdag ni Castro na lugod day maging makasadiri asin maghadi-hadian ang mga lider kan Senado. Pinagsabihan kan Malacanang ang mga senador na pumakaray asin magtrabaho para sa mga Pilipino. Inan pahayag kan Malacanang kasunod kan mga pangyayari ngunya na aldaw kung sa inpig sasabing nagtulakan sina Senator Robin Padilla asin Department of Interior and Local Government Secretary John Vic Rimulya sa laog kan Senado kan maglaog ang 18 dating miyembro kan Philippine Marines. Sigon kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, daig tutugutan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang mga araw kay insidente kung kaya dapat na pumakaray ang mga senadora. Dahil man tinangkas kan palasyo na posibleng maapektaran ang mga programa kan gobyerno na maawot na ilatag kan presidente sa sayang ikalimang State of the Nation Address o SONA, alagaday ini makikiaram sa mga nangyayari sa Senado. Sinabi ni Castro na sa presente, pinagmimidbid kan Malacanang ang pamayo o pamamayo ni Acting Senate President Win Gatchalian.
Nagsaangat na ang Office of the Ombudsman ng mga kasong graft as in malversation laban sa mag-agom na contractor na sina Curly Diskaya as in Sara Diskaya. Personal na isinaangat ni Assistant Ombudsman Miko Clavano ang reklamo sa Regional Trial Court Trial Court sa Malolos, Bulacan ngunya na aldaw. Kaibaan man sa kinasuhan ang nagkapirang opisyal kan Department of Public Works and Highways o DPWH dahil sa maanumalyang flood control project. Nagugat ini sa rehabilitasyon kan river structure sa Bulusan, Kalumpit, Bulacan na ipinagmanihar kan DPWH Bulacan 1st District Engineering Office. Sa presente, nasa kusadiya kan Senado si Curly, matang nakadetini man si Sara sa Cebu dahil sa hiwalay na kasong graft as in malversation, may koneksyon sa 96.5 milyones pesos na Ghost Flood Control Project sa Davao Occidental. Inaprobara na sa ikatulo asin pinal na pagbasa sa Kamara de Representantes kan Kongreso ang House Bill HE89 o Anti-Political Dynasty Bill na nagbabawal sa mga pamilya kan mga politiko na sabay-sabay na magkandidato asin magkapot nin posisyon sa sarong lugar. Sa botong 271 na pabor, 16 ang nagkontra asin 7 ang abstain. Dagos na nakalusot ang nasabing bill asin pigahalat na sana kan Kamara ang separadong bersyon kan Senado para maisalang na sa Bicameral Conference Committee asin maging late nga ni maipautob sa 2028 election. Dahil ang digdi kapag may nagkandidato sa sarong pamilya sa pagka-mayor dahil pwedeng magkandidato bilang vice mayor asin sa konseho ang sa iyang tugang, agom, aki, magurang, tiyo, tiya asin mga lolo asin lola. Siring man kay niyan magiging patakaran sa provincial level kung saan bawal magkandidato ang mga kapamilya din sarong kandidato sa pagkagobernador, sa vice gubernatorial asin sangguniang panlalawigan posisyon. Alagad pwedeng magkandidato ang si isay man sa mga ini sa pagkasenador, kongresista, pagkapresidente asin pagka-vice-presidente. Nakaarungan na ang 12 taon na pagkakapreso sa mga fake news peddler matapos na ipasar sa ikatulo asin pinal na pagbasa sa Kamara de Representantes kan Kongreso ang propestong ley kontra sa mga ini. Sa botong 286 na pabor, 3 ang nagkontra asin 7 ang nag-abstain. Dagos nang ipinasar ang House Bill No. 9465 o Digital Media Anti-False Information Act na ipigbusol kan dakong na miyembro kan Kamara sa pangingenot ni House Majority Leader Sandro Marcos. Giniwa na sabing propesto dahil sa paglakop kan fake news na salang impormasyon, panloloko asin iba pa na gamit ang social media na patakot sa kaligtasan kan sosyedad, national security asin demokratikong institusyon. Kapag naging lay ng padagos o naging lay, padagos ang nasabing bill, pwede nang mapadusahan din anom sa 12 taon na pagkakapreso ang mga mapapatunayan na guilty sa pagpalakop din salang impormasyon sa social media. Pera digdi papabayadon nin poon kabangang milyon pesos sa 2 milyones pesos ang mga fake news peddler, lalo na kung pigtutuyo kan mga ini ang pagpapalakop ng mga salang impormasyon para libungon asin pagbarangaon ang mga Pilipino para sa saindang sadiring interes kan mga naggagamit sa inda o kaya mabugtak sa peligro sa seguridad ka nasyon. Siniguro kan kongresista na bako pagsuhay sa freedom of information asin press freedom ang nasabing propeso dahil solamente ang mga nagpapalakop din fake news ang target kan propestong ini. Nagsaangat nin kaso ang Department of Energy o DOE kontra kay Batangas 1st District Representative Leandro Lebeste asin sa iyang renewable energy firm may kinaaraman sa pigsasabing dai na utob na 120 megawatt solar power project. Sa 55 na pahinang civil complaint na isinumitir sa Regional Trial Court kan Taguig City, nagahagad ang DOE nin danyos laban kay Lebeste asin sa Solar Philippines Commercial Rooftop Projects Inc. o SPCRPI na dati niyang pagsadiri. Ugat kan kaso ang General Santos Solar Power Project na nakakuan ng kontrata sa irarong kan Green Energy Auction Program o GEAP kan gobyerno para mag-supply ng kuryente sa Mindanao Grid. Sigon sa DOE, nagpalyar ang proyekto na maihatod ang itinalaan na kapasidad sa loob kan napagkasunduan na panahon bagay na nakaapekto sa kamauotan kan gobyerno na pahiwason ang renewable energy supply asin pakusugon ang pagiging pinaglalauman o
panlalauman kan power grid. Tinawanin doon kan ahensya na si Leveste pamangiraray ang may kontrol sa mga kumpanyang imbelto sa kaso. Sigon sa DOE, importanteng masunod kan mga nangganang o bidder ang sa indang mga obligasyon para mamantener ang estabilidad kan supply nin kuryente sa nasyon. Sa ngunyan, wala pang pigluluwas na opisyal na pahayag si Leveste may kinaaraman digdi. Tinauan kan Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP din sa Hunyo 6, 2026 ang Air Asia Philippines sa ngani bayadan ang sobra 270 milyones pesos kaining obligasyon sa ahensya. Sa pahayag kan CAAP, sinabi na nakikipagkoordinar na ini sa low-cost carrier may kinaraman sa issue pun pa kan nakaaging taon. Kaiban sa mga obligasyon kan airline ang ipanababayadan na air navigation charges, aircraft landing as in parking fees as in passenger service charges. Kaiban sa mga obligasyon kan airline ang daipa nababayadan o pati na ang dai na remit na domestic passenger service charges gikan sa mga expired o dai na gamit na ticket. Mientras siniguro kan Air Asia Philippines sa publiko na normal asin padagos-dagos ang operasyon kaini sa bilog na nasyon apisar kan direktiba kan CAAP na pagpundo kan operasyon ninda. Sa ultimong detalyes, kan Bareta sa lado nasyonal, nagpahayag din grabing kahaditan ang Philippine Exporters Confederation Inc. o PhilExport may kinaraman sa propesto kan Office of the United States Trade Representative o USTR na magpataw nin kadagdagan na buwis na maabot sa 12.5% sa mga produktong hali sa nagkapirang nasyon kaibahan ang Pilipinas. Ang lakdang kan USTR nakabase sa Section 301 kan Trade Act of 1974 kung saan pangaranan ang 60 ekonomiya na pigsasabing nagpaliyar na ipautob asin epektibong ipagbawal ang paglaog kan mga produktong gipo o gibo sa paagi kan forced labor. Sigon kay PhilExport President Sergio Ortiz Luis Jr. na daing siring na klase nin aktibidad sa lado kan sa indang mga miyembro asin ipinag-insistir na nagsusunod ang mga Pinoy o Pilipinong exporter sa responsableng sourcing, transparency asin mga labor standard na pigahagad kan pangkinakban na merkado. Nangangapudan si Ortiz Luis sa gobyerno na ipagpadagos ang aktibong koordinasyon sa US Trade Authorities para maipaliwanag ang ipinapautob na labor enforcement framework kan nasyon asin maipahiling ang padagos na pagsunod sa mga regulasyon. Iyan po ang detalyes kan mga Bareta na tiniripon para sa Bareta alas 5. Sa pangaran ka nagsurat kan Bareta sa panginit ni News Director Mardela. Sa Master Control si Kuya Nems Flora. Asin sa IT si Kuya Jerome Nico Martinez pati na sa Mega Force Patrol. Ako po si Nicole Anne Gloriane sa naging tagapagbareta. Salamat po sa pag-antabay. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online, a world of smart play and luxury entertainment now in your hands. New Star Online. Have fun.